Untuk mesin pengira kita Cassia ini memang kita sudah buat pertukaran lah. Dan diurus oleh kita punya tim sendiri, ada tim khas. Oke. Ini memang pertukaran tuh kita memang ada waktu pertukaran lah. Tapi untuk yang hari ini sempena dengan GST hari pertama memang alhamdulillah semua sudah kita online dengan GST lah.